KSA asong atum pen matric kepass ariso ejang atum aphan karchodam. Assam State lapen Meghalaya State longle adui ahoi alam ke aputhak pini All Assam Student Union mate AASU, AJYCP lapen Karbi Student Association atum kahumridam. Kardom, Birta Live pen neli Sami Rupjali Tissopi, non birta angton pen arjupon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Lakhai Sidwar Amla constituency kaparlo Tengralangso angkang along matric mate kep angdeng ke-undun atum aphan KSA asong pen ahem an humridamsi archodam rinti. Lasonsi labangso Tengralangso angkang along pen matric mate kep angdeng ke-undun aphan KSA asong pen karchodam. KSA CC Committee General Secretary Ramsing Tokbi pen la-an sose kangtui angdeng kachepaledunji aphan than pari tekang. Lasonsi Lammet Ingti alangli subject hini along letter chepalongdunlo. Lapen Purnima Rongpipi pen chenglok ke-ongdung riso ejang atum mesen pen kep angdeng an chepa-undun pen api apo aphan nongme vanpi rinti. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Isong ga lo ne school ahem ka kartum ta kaduri de kok mati di. Methang an ke bor-i nangkoklo. Tuition dam ta awas saya de ke. Si thang si bor-i pensi on nangkoklo. Bang ke arong ke arong-ikpo lo. La-an nangvanpi-ikpo. Sitame neli abang pacharli thekthedetji bon pusi aru kamatha thu-iklo. Neli ning hang ke neli osomar ta theknang pusi neli ke chipu chobor-idunlo he. Neli hem neli rit avedet sitame. Chongdat pichot sita neli ko-an ne bor-ipidunlo. Lasi non a-osomar abang si nangporhipi thu thekser pute. Ansose neliphan ta akimi nangvanpipo po. Neli ning arong-ikpo. Nanglitum pen kerap nangpilopo. Sar atum pen dak kobat taro sitame neliphan nanglangdunji thek asonte neli ning ingsam-ikpikji. 5.47% lo, lapen West Karbi Anglong ke 66.33%. Result abang ke chuneng chuneng isi pen langdamlo pulo tangte, penang East Karbi Anglong pen West Karbi Anglong adang pile langdam pusitame, ini ke percentage abang ke aphrang pen penang aningkan abang ke kepass percentage abang ke batlo ason theklonglo. Sitame government school pen le labangso percentage abang ke bat kali. Langdamlo pulo tangte dak Karbi Anglong Don Bosco School do, lapen private school do. Halahei along pen kethan atum kemesen, lapen osomar atum kacharli kemesen ajoksi lapu-an percentage atum kebat pusi neli pudamji. Nijang Karbi Anglong Lakha Phli Socheng constituency kaparlo Khanduli lapen Ningkreng arong along pini All Assam Student Association, AJYCP lapen Karbi Student Association, KSA atum chelangsi longle ahoi alam ke lapen chomang atum otlangno keklem aputhak sikjit pen mate Karbi Anglong lapen Meghalaya adui ahoi kemesenji aphan kelang kacharidam. Non alanglitum kaningjepon alamthe le arjupon sinang. জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ আৰু কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ এটি সজাতি দলে অসম আৰু মেঘালয়ৰ যি সীমা, সেই সীমা আমি ভ্ৰমণ কৰোঁ। আৰু যোৱা 17 মে' তাৰিখে এই খান্দুলি অঞ্চলতে কিছু দুষ্কৃতিকাৰীয়ে আহি আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ কিছু গাঁৱত অগ্নিসংযোগ কৰিছিল আৰু অপ্ৰীতিকৰ পৰিস্থিতিৰ সৃষ্টি কৰিছিল। আৰু এই মূল বিষয়টো আছিল যে জনসাধাৰণে বা আমি এই মূল বিষয়টো এতিয়া বুজিব পাৰিছোঁ, এইটো এটা সীমাকেন্দ্ৰিক, আমাৰ দুয়োখন ৰাজ্যৰ সীমা বিবাদ সম্পৰ্কীয় এটা বিষয় হিচাপে এই বিষয়টোৱে ঠাই পাইছে। গতিকে আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ আৰু আমি আমাৰ যি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা, এই কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই এটা কথা স্পষ্টভাৱে আমি কৈছোঁ যে আমাৰ যিটো এই পশ্চিম কাৰ্বি আংলং, অসম আৰু মেঘালয়ৰ যিটো সীমা, 1951ৰ যিটো নটিফিকেশ্যন, সেই নটিফিকেশ্যনত যিটো সীমা আছে, সেই সীমাটোকে বাহাল ৰাখিবৰ কাৰণে আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী জনাইছোঁ। অতি শেহতীয়াভাৱে আমাৰ অসম চৰকাৰ আৰু মেঘালয় চৰকাৰৰ মাজত যি বুজাবুজি চুক্তি হৈছে, এই বুজাবুজি চুক্তিত যাতে আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ খান্দুলি অঞ্চলৰ এই ভূখণ্ড যাতে কোনো কাৰণতে আমাৰ মেঘালয়ত অন্তৰ্ভুক্ত নহয়, সেই কথাটো আমি এই স্থানৰ পৰাই আমি অসম চৰকাৰক দাবী জনাইছোঁ। এটা কথা ঠিক যে আমি কোনো কাৰণতেই আমি দুয়োখন ৰাজ্যৰ শান্তি সম্প্ৰীতি বিঘ্নিত হোৱাটো আমি কোনো সচেতন মানুহে কামনা নকৰোঁ। কিন্তু এটা কথা ঠিক, আমি অসমৰ পৰা কোনোদিনে এনেধৰণে চুবুৰীয়া ৰাজ্যৰ যি ভূমি, সেই ভূমি আমি এনক্ৰ'চ কৰিবলৈ যোৱা নাই, সেই ভূমি আমি কোনোদিনে অধিগ্ৰহণ কৰিবলৈ যোৱা নাই। বৰঞ্চ এই চুবুৰীয়া ৰাজ্য মেঘালয়ে হওক বা আন আন ৰাজ্যৰ পৰাহে আমাৰ ভূখণ্ডক বহু সময়ত এনেধৰণে এনক্ৰ'চ কৰা দেখা গৈছে। গতিকে এই যিটো বিষয়, সেই বিষয়টো মই ভাবোঁ যে অসম চৰকাৰ, অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী আৰু আমাৰ যি মেঘালয়ৰ মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে এই বুজাবুজি চুক্তি, সেই বুজাবুজি চুক্তিত এই পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ এই অঞ্চল কোনো কাৰণতে যাতে এই অঞ্চলৰ ভূমি তাতে অন্তৰ্ভুক্ত নহয়, সেইটো আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ। গতিকে আমি আজি যিটো স্থানত এই বাইটটো দিছোঁ, এই যি স্থান, এই স্থানৰ পৰা কমেও 10-15 কিলোমিটাৰ আগত আমাৰ অসম আৰু মেঘালয়ৰ যিটো সীমা, সেই সীমাটো আছে। অথচ এই স্থানৰ পৰা প্ৰায় 1 কিলোমিটাৰ মানৰ আগতেই আমাৰ যিটো মেঘালয়ৰ যি আৰক্ষী চাউনি, যাক আমি বিয়কী বুলি Central Committee amaiphu Palat Sangmai lapen alanglitum kongchunbang lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong Central Committee lapen Hamren Regional Committee angkang kedo-an a-branch pini dak Karbi Anglong ati Assam ahoi along nelitum kevang. Labangso kevang nangkok alam abang lalo, ilitum non hejong chiklo ijon ni sose ilitum soluk sodak temon asap song kejapji asonsi theklong si. Halabangso soluk sodak kopi pusi kejap ma pulo tangte ilitum ajak dingklui pen ilitum ahoi adui kachikengke kachitonte abang thepik. Lasi halaso ahoi adui kachitonte along tame itum Karbi Lo Charli Asong lapen AJYCP atum pen kaningje dam kangtung abang ke lalo. Juntu mane West Karbi Anglong mate Assam itum isi ahoi do. Halabangso ahoi abang itum kipu damji abang ke Government Notification 1951 ahut halabangso demarcation atengsi dovet nangji pusi itum pini labangso nangkahumri along ta ningje daklo, government aphan pachinilo. Athe 1951 ahut pen itum aphan nangkethik pitang halabangso a-government notification ateng le jongsi itum alongle phelang chedovet pulo tangte itum abang alongle along kekap damji adim si ave, akam si ave. Bonta me non ke kopi koson kechokche ne halabangso 1951 a-boundary dokok tame ilitum arlo arlo joi joi pen isi hini ilitum Karbi Anglong alongle nangkecheraiji aphan bor-i do. Lasi halabangso Karbi Anglong alongle mate laso Assam alongle ilitum kacherai komji aphan pulo tangte ilitum song pen chenglo itum rat pensi thurpak nangji pu matha pensi pini AJYCP lapen dak KSA atum labangso ahavar along nanghumrilo. Lapen Government of Assam aphan mate Government of Meghalaya aphan itum kepachini kangtung ke lalo je non hejong give and take policy pu ke-adopt do. Halabangso give and take policy along alanglitum kopi tong give pu kipu ne, konat tong take pu kipu damji ne labang ke alanglitum alam lo. Tibon same labangso give and take policy along ilitum West Karbi Anglong alongle abang mate East Karbi Anglong alongle mate Karbi Anglong alongle as a whole labangso give and take policy along Karbi Anglong alongle abang kondunde dedangpo, lalo pulo tangte nelitum alongle ahoi abang ke nelitum kai teng kai mang si do thot pusi nelitum mathalo. Lapen ahoi adui along kedo kaprek kaprek akhei do, sai sema punon, dak Khanduli punon, Karbi do, Panar do, Khasi do, Gurkha do, lapen kaprek kaprek akhei atum do. Ilitum kematha nangji lapen kachini kangtung nangji abang ke lalo itum dak aphrangsi methang hijan chitorko ke methang hijan chekham khe kherai atum dak monsam peace kevanji si bor-i nangji. La jong la ahoi alam lake central a-subject nang, central government atum isi kepathik tang ahoi kebi tang kok aphi ilitum hijan kacharvu kacharvu pu kechokche, lasi halabangso central government pen isi 1951 ahut halaso notification kepakeng ateng padovet nang, lalo pulo tangte itum mane kachibohongji, kachitorkoji, ning kachitonteji alam si ave, lasi.